Hujannya lumayan deras, guys. Tuh. Tapi teman kita tidak menyerah. Luar biasa. Bismillah, semoga dapat. Itu guys, setrek guys. Setrek guys, dia guys. Tuh guys. Setrek guys. Hujan-hujan gini guys.
Di sini kami mulai pindah tempat guys, karena di tempat yang tadi sudah tidak ada sambarannya lagi. Kita mulai menuju ke hilirnya sungai tersebut. Oke, kawan-kawan, kita pindah ke spot yang kedua. Dikarenakan spot yang pertama semarannya kurang. Lihat guys pemandangannya guys. Bang, strike bang. Tapi nyangkutnya dikit. Oh ada. Ada kah? Grip. Ikut tuh bang. Ada aja nih dulu. Jangan ditaruh sini. Udah lah. Ada. Ada tuh di belakang daun tuh. Anunya tuh. Ekornya tuh. Nah. Ada sampai nyelam kawan. Yus. Masih ada Yus. Dikit ya. Satu aja nyangkut. Oh, udah masuk di telan nih. Oke, kita lanjut lagi guys. Lanjut guys. Gimana dapat tadi?